What's up, guys? Welcome back to Kira TV and welcome back to another movie. So, guys, I want to kind of a little bit different, a little twist. New girl. Yeah. The name is Obsession, as you can already see down in the title below. That one ya kind of, mi nuh know, but that one ya, we did have, like, we three a we excited fi it. I three a we a kinde, you know, boring, and we just excited fi done edit and post till it all tek we long. Mi been a shoot this movie fi 5 days. Weh, because So a whole heap of difficulties we did a go through, so phone a bawl fi storage. The girl weh we shoot with, she leave work inna evening and she come fi shoot, so we, like, spending one night shoot. Then now mi and him shoot fi we scene dem inna di day by weself, we put di phone pon di stand and so. So we go all out fi unu, and mi know seh unu love watch di movie dem. So mi just make sure seh mi can deliver to unu always, and then something deh. So unu just go and watch di movie. If you're new, subscribe, turn on the post notification bell, and just look out fi di next episode, yuh see mi? Yeah. Yeah, look out for part 2, and then we also have a next movie coming soon also, 'cause we shoot two movie meanwhile, so just know seh unu get movie. Movie a come one after other, one after the other. Movie a come. Yeah, guys, so just stay tuned. Like, share, and subscribe. Almost instantaneous. Hi, babe. Wah, mi can come in? Yeah, we alright, babe. Really? Mi tell yuh fi stop gwaan so wid mi, yuh know. Boy. It ain't easy, yeah? I see your house feel nice, so mi tell yuh seh fi mek mi move in. What? Your house nice, so yuh know I'm moving with you. So yuh waan move in wid mi? Look how long mi know yuh. And we just a friend. Mi cyaan bother da friendship something. It a go stop today, today, today. Mi cyaan bother no more. What yuh mean it a go stop today? Yuh a gwaan like mi nuh ready fi no relationship. Mi been a tell yuh, Lacey, mi like yuh as a friend. Nothing else. No strings attached. Mi been a tell yuh, mi like yuh as a friend. Yuh a good girl, see, no whole heap a other man out deh. Whole heap a other good man out deh like mi. But yuh just haffi go out deh and search and search till yuh find a good man. Mi know yuh like mi, but mi like yuh as a friend. Nothing else. But yuh nuh understand, yuh know. Whole heap a man out deh, but a yuh mi want. Yuh nuh see seh we perfect fi each other? A yuh mi want, and mi nah go stop till mi get yuh. Yuh just a put peer pressure. Mi tell yuh seh mi like yuh as a friend, Lacey. Yuh a good girl. Yuh a good girl. Mi know a good man out deh fi yuh. Yuh just haffi go out deh and search. Or him a find yuh one day, yuh know, but a nuh mi. Mi a tell yuh di truth. Well, hear wah. Yuh a tell mi seh yuh like mi as a friend. Mek mi tell yuh di truth. Mi in love wid yuh and mi want mi and yuh fi married. What? Boy, Lacey, dat a obsession, yuh know. That is obsession. Yuh a gwaan like yuh have a girlfriend. Yuh single. Yuh nuh tell fi sleep by yuhself every night. Yuh nuh want mi come cook yuh dinner and wash yuh clothes. Mi want a chance today, today, today. Mi want a chance. And mi nah lef till mi get a chance. What yuh mean yuh nah lef till yuh get a chance? Mi tell yuh, mi not even a go repeat miself. Yuh alone inna dis a nice house yah, and mi nuh fi move in. Mi a move in. Boy, Lacey, boy. Mi not even know wah fi tell yuh seh right now. Yuh nuh haffi tell mi nothing. Mi done tell yuh already. So wah yuh a go do now? Mi tell yuh something. Mi tell yuh. Wah mi a go do is call a taxi, Go down fi mi things dem and come up right pon di bed mi a sleep tonight. Sorry to say. No this ya bed ya. No this ya bed ya. I must. This house is ours. No ours, mine. Yuh can just relax. Like, look how long mi tell yuh seh we a friend over 15 years now. And yuh never touch mi inna dem way deh yet, yuh know. Mi tired a it now. But mi tell yuh seh mi can't touch yuh inna dem way deh because mi like yuh as a friend. And mi nuh like yuh as a friend. Mi want yuh fi be mi man. Mi want yuh meet mi mother. So mi nuh know yuh mother already? Meet her as in her son-in-law. Yuh nuh waan walk down di aisle? Mi tired a this thugger and we a go move in. Mi sorry, but mi a come up here, come live. Mi sorry. Well, let's see, just nah hear mi a seh, like mi a talk and yuh just a poop through yuh ears. All yuh a do a just hurt mi feelings. That's all yuh do every day. Mi a feel yuh treat mi like mi nah no feelings. Yuh know what? Mi a go lef today and mi a mek yuh think bout it, but guess what? Mi a come back up here tomorrow. Mi a come cook. Yuh see dirty clothes dem weh yuh have, tek dem out 'cause mi a come wash. Mi a prepare dinner and whether yuh waan eat it or not, mi a come do it. And mi done talk. So I'll be coming back tomorrow. So think about what mi seh. Why? What yuh? Come in now. Yuh a gwaan like yuh a stranger. Yuh phone case color bright, eh? Yeah, girl, yuh know seh mi boyfriend buy it fi mi. Oh, mi like it pretty though. So a gwaan differently? Girl, mi deh yah. Yuh nuh see a life a grade mi? Mi a seh yuh just get fat so. Girl, a him man weh mi find. Mi never tell yuh bout him. No. Girl, things just a gwaan so a big expense. Yuh see mi phone? A him buy fi mi. Wow, that is really nice. Everything mi want mi get, girl. Then man out deh, it still deh like that? Girl, mi a wonder if yuh have no friend can give yuh. Yuh know seh my things be, a just straight college, 'cause mi just left school, like, stop gwaan so. Yuh think college, girl, yuh want one man in yuh life, girl. Man can help mi? So what help mi? Mi tell yuh seh, girl, mi tell yuh seh my life good, yuh know, girl. Yuh see all mi rent, him pay fi 5 months. What yuh seh? 5 months, girl. That is very good, but that is very good. But mi have best friend, yuh know, but hear what mi a seh, yuh cannot depend on a man to do things fi yuh. 'Cause one day him a go just get up and stop. Who a go do all a that fi yuh? Yuh haffi be independent. Girl, him a open mi business gi mi. Him seh mi not, him nuh want mi work fi nobody. A two business mi have pending. Well, if a so it go, then that is very good. Mi very proud of yuh. Mi can't wait till yuh meet him, 'cause mi a tell yuh this a man yah, him spoil mi. Yuh soon hear him a call mi. That is very nice. But anyways, how is your mother? Long time mi nuh come round here. Yuh know seh she did a do, she a next one. She still a give yuh hard time? She nuh want him come there. Let mi did haffi move, eh. Mi nuh know, but so your mother good? Yeah man, she alright. She nuh deh in deh. She probably gone a church, yuh know. Fi her thing. Church right through, right through. Girl, from yuh start go college, mi nuh know how gwaan. What yuh trying to seh? Not that sure. From yuh start go college, things just different. Normally we gone a road and some. From yuh start go college, we nuh go nowhere. Girl, yuh nuh understand mi. Listen, listen, listen. Mi have one bag a project, one bag a exam. Mi can't a go a road, road life done fi mi. Mi haffi a focus pon dem thing deh. When time mi get holiday like how right now mi deh pon one long time. So we nuh can go a road now, girl, but yuh done know seh mi haffi mek mi mother proud. Sorry bout that. Mi understand, but yuh a gwaan like seh book can't mek yuh get husband, girl. Yuh haffi come a road, di amount a man deh. A road mi find my man, yuh know, girl. Man deh a college too. But dem one dem one college man. A road mi find my man. But dem one dem nah go spoil yuh, but yuh seh bwoy spoil mi, girl. Yuh extra him? No, girl, mi nuh extra. Him spoil mi. Lacey, Lacey, yuh very extra. Mi nuh extra, girl. Yuh see everything weh yuh see inna mi house, a him buy dem. Well, that is nice, so. And him supposed to go, yuh know. So yuh know, so him go a foreign every minute mi deh a Western Union, girl. Every minute, mi can't wait. But mi a go miss him. Mi glad fi yuh still. Mi too, mi glad fi myself, girl. So we a di, we a go cook a pot or yuh a go? We go cook, no? haffi marry da bwoy yah. Haffi marry him, haffi get him. Babe. Yuh just look, yuh look nice, even yuh towel. Weh yuh a do deh? Yuh know seh a some food mi cook, so mi a carry come gi yuh. But mi knock yuh door, I never see yuh, so mi welcome myself. A bathe mi a bathe. Yeah, mi know. But mi seh a our house, so mi nuh see yuh, so mi welcome myself. Oh, my God. Yuh frighten mi, yeah? Come and see who deh in here. Put on my shirt. Yuh was nice. Yuh keep on a seh dat. Yuh tell mi dat 100 times. Imagine how di picture pon di wall deh so. Dat look so nice. Imagine what? How di picture pon di wall. Yuh gone far now, Lacey. Weh yuh a look for over deh so? Yes, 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 yes. Thank you, Jesus. Yes, yes, mi seh yes. What? Mi accept it. Mi seh yes. Yuh know how long mi know seh yuh waan marry mi, yuh hide yuh feelings. Yuh hide yuh feelings. Look how it look nice pon mi finger. It just sit down. Weh yuh find dat? A nuh yuh buy dis fi mi? Mi? Yuh know how long mi know seh yuh waan marry mi. Oh God, mi haffi go call Mummy. Mi haffi go call Kira. Yuh know mi a go up her yard. A first mi a see da ring deh, mi never see da ring deh inna mi life. Well, yuh see it now pon mi finger, so we married. Mi go tell Kira and tell Mama mi can't wait. Which day yuh waan get married? Jeez. Which day yuh waan get married? Lacey, mi tell yuh seh mi never see da ring. It's alright. Save dat fi later. Later we talk here, babe. Bye. Mi go tell Kira dis. Lacey. Yuh nuh see mi a call yuh phone? No, girl. Girl, weh yuh notice bout mi? Weh yuh notice bout mi, girl? Yuh have on yuh favorite color? Mi cyaan tek out da girl. Yuh slow, yuh know, and yuh go a college. Mi tell yuh fi stop go a college. Girl, weh yuh notice bout mi, girl? Let me see. Girl, yuh nuh see seh yuh engage to mi? Girl, mi tell yuh seh things a gwaan fi mi. Girl, let me see it. Girl, mi should even show yuh, 'cause yuh a gwaan like yuh bright sparks and nuh want no man. Come on, come and see mi got top one. Girl, last night mi go up a him yard. Diamonds for days. Mi go up a him yard last night, girl, and mi see di bwoy go down pon him knee. Ask mi, mi seh mi cry, I swear to God. So yuh nuh must. Girl, mi excited, yuh know. Yuh in love with him? Mi in love. And di bwoy love mi, yuh know. Him tell mi how much him love mi and him cyaan do without mi. Girl, mi glad seh mi find dis a bwoy. Mi glad fi yuh too. Girl, last night mi nuh put on my finger, yuh know, girl. It fit mi though. It look nice. It fit mi image. Right. So we can go and look for some wedding dress. 'Cause yuh know seh wedding soon. Yuh waan look for wedding dress? Dat one nuh nice. Lacey, give me this. Girl, dis nice. Listen, before yuh talk about wedding dress, yuh sure him a one weh yuh want? Yuh know seh yuh bad mind? A nuh dat. No, yuh know seh yuh a mi best friend, yuh haffi stop. Listen, listen, listen. Sometimes we mek mistakes inna life. So yuh think dis a mistake? So wah mi do now? Slide and drop inna di bwoy life. Sit down, Lacey, sit down. Mi nah sit down, girl, 'cause yuh too bad mind. Better mi gone mi yard. Hold this. Listen to wah mi a seh. Listen, listen, listen now. Him pay yuh rent, him buy yuh expensive ring. Mi waan know, yuh a mi best friend, mi waan know if you are happy, Lacey. I want to know if you are happy. Mi nuh waan yuh run go married to dis man just because a him money, him big house, him a gi yuh two business. Yuh happy, Lacey? Look pon mi good, Kira. Yuh can ask mi if mi happy, girl? No, look pon mi good, girl. Yuh know seh yuh fi stop and yuh seh yuh a mi friend, mi sit down yah so and reason wid yuh, but yuh bad mind. Yuh see, because yuh nuh honour man, yuh bad mind. Look pon mi finger, girl. Yuh know seh mi ting just up, girl. Mi nuh bad mind, mi just waan know if yuh happy and mi waan know seh yuh alright. Girl, mi nuh waan yuh go married and then mi happy, girl. 2 weeks, 3 weeks later, him start cheat or something. Girl, mi happy. I want more yuh follow mi go down a di wedding place down di road down deh so. Mi can follow yuh, but as long as yuh happy, mi happy fi yuh. And mi will do anything yuh want. We go look pon dress, yuh want we go down a place? Yuh ready right now? Yeah. Come on. Girl, yuh know more yuh do invite some a yuh schoolmate dem, 'cause dat wedding deh a go be di biggest wedding a Port Antonio. No problem. A helicopter mi a fly in, girl. Big up myself. Di bwoy love mi. Go on. Take time, I don't want yuh to drop wid yuh And drop pon mi finger. Broke mi ring. Yuh extra. Mi extra, girl. Mi love di bwoy. Congratulations. Well, congratulations. Mi proud of you. Mi very, very proud. And that is a good, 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 good thing. Girl, mi can't wait fi tell my mother this news. Because yuh know long my mother and mi married. Yuh know bwoy seh? Mi and him a go go foreign and him a buy one yacht fi mi. That is very nice. Anyways, mi haffi go get yuh one gift. So we haffi go out, we haffi go check out church. Weh yuh want do? Yuh want do it in church? Yuh want do it around Mi feel like mi want do it pon di yacht. Oh, well, that Something just a scratch inna mi face right here so. Right here so. Girl. Let's see action. Come on. But mi a seh mi want do it pon di yacht. Yuh haffi go get one, yeah, mi can't bother with it, yuh know. We haffi go get a pastor. We haffi go pay him. Plus, memba seh if yuh a go pon yacht, yuh haffi go have him one room pon deh fi stay. Girl, memba seh a my yacht. Weh yuh a chat? Memba seh my man have money, yuh know. We talking about my man right here, so my fiancé. Alright, let's go, let's go. Come, please, correct yourself, girl. Next thing, weh yuh a go do? Who yuh a go get fi do di catering? Yuh a go No, we a pay people fi do that. Alright, and then yuh seh yacht, then di pastor check, dress, what else? I wonder if we can pay some people like fi come. Photographer, yuh want photographer and videographer? Yeah. I wonder if we can pay some people like fi come make up audience, come seh a di biggest wedding a Port Antonio. Oh, so yuh a go pay people weh yuh nuh know? Yuh want people weh yuh nuh know? Girl, come on. Girl, a waste yuh a waste money, yuh know. Yuh can't help mi pay fi mi college tuition fi this month. Mi nah, yuh know why mi nah go help yuh? Yuh know why mi nah go help yuh? Why? Because yuh coulda have a man weh a help yuh. Come on. Mi tell yuh bout yuh fi stop. Well, that dress deh really did look very nice. Girl, yuh sit down pon mi, girl. Yuh just get engaged last night, yuh a try and dress today. What Yuh nuh know if yuh want tell mi tomorrow, seh, come on, mek we married. No man got it like that, girl. If a bwoy love mi, mi can expect anything right now. Yuh can't tell mi seh a morning we a get married, girl. But one day mi fi call, man, mi fi call him, tell him seh mi want. We a go order yuh shoes online or something. And do it through Express. Yeah, mi want di dearest shoes. Mi know one girl perfect fi do yuh makeup. And mi a go call di photographer and di videographer 'cause mi have some links weh go a college wid mi. Or mi coulda do it 'cause memba seh mi a cinematographer. Yeah, but mi a seh, girl, memba seh a mi big day this, yuh know. So yuh see, makeup girl haffi perfect, like Nicki Minaj, yuh understand? Girl, but yuh just sit down pon mi though. I wonder what they a wear. So weh yuh mother seh? Yuh a worry bout him. Weh yuh mother seh? Since yuh mother nuh like when him come inna yard. Weh yuh mother seh bout that? Girl, yuh know seh a money, mi mother have money, mi can just squeeze my mother 100K. Memba seh mi soon gone, yuh know, we soon run off. Alright. Squeeze my mother one likkle thing, mek she pretend. Anyways, mi nah go back over mi yard, mi a come up wid yuh. Yuh come up a yard? Yeah. Alright, girl. But, girl. If yuh girl mi one more time. Mi nuh want yuh come up deh and him go pop up. Alright, alright. A surprise. Alright, mi a go a mi yard. Alright, mi a go up here. Mi go look bout something. Later mi come back. Yuh come back later? Yeah, mi just a cook. So in case him come. Alright. Evening, mommy. Yeah, alright. Babe, yuh gonna come see a company already? Stop, babe, mi pon di road. Mi tired fi tell yuh seh mi and yuh nuh deh. Oh, so yuh shame a mi now? Yuh shame a mi? Or what? Mi shame a yuh? No, sir. Mi and yuh nuh deh. Jesus. Remember seh mi yuh fiancé, yuh know what I mean by It hard fi understand, yuh know, mi see seh it hard fi understand. So, Father, what mi ever do fi deserve this? It hard fi understand. Why it hard fi understand, babe? What hard fi mi understand? Alright, everybody come here. Come here. Yuh see, if yuh nuh hold on fi mi and a walk wid mi, go down, so mi a mek everybody know seh mi ain't deh. So pick a choice. So we deh? We deh now? We deh? Alright then, everybody. Wait, no, wait, wait, wait. We deh? Yeah, yeah. So we deh? Yeah. Alright, come on. Come, baby. Alright. Yeah, mi alright. Can you come on here? Yes. Mi love yuh haircut. Like, yuh look sweet. Let's see mi at the back, yuh know. Now yuh see mi and yuh deh. A true now yuh a loud, loud up it. Yuh see how much people deh inna di supermarket. Yuh shame, like, yuh shame a mi? Something don't know, mi waan fi know if something do mi. Something do mi. Lacey, something wrong wid yuh? Something wrong wid yuh? Because mi a tell yuh, it just like it just a fly through yuh ears and yuh nuh hear mi a seh. But yuh tell mi down deh seh mi a deh. So what, we left, a likkle walk, we walk come, so we left. Lacey, nuh bother di foolish. Yuh mek mi shame. Yuh just a upset mi right now. Mi just, yuh know mi love yuh. Stop gwaan so. Mi know yuh love mi, yuh just a play hard. Yuh love mi though. Lacey. Just a play hard. Tell yuh seh mi like yuh as a friend. As a friend. But yuh hear last part? That can change. Yuh hear last part? That can change. Mi nuh like, mi boast bout yuh, yuh know, mi is a real yam head. Lacey, mi and yuh nuh deh. Serious? Come back now. Yeah. Here I. Oi. What, mi nuh like how mi a call yuh and yuh nuh even answer. What happen to yuh face? Girl, yuh wouldn't even understand. Talk to mi now, Lacey. Mi nuh like how yuh look, yuh know. Girl, mi waan tell yuh, but mi nuh even waan yuh judge mi, 'cause girl, remember yuh warn mi bout di bwoy? Not this story. Girl. I hate to say I told you so. Girl, mi see him down at di supermarket down deh so. And mi a talk to, yuh know mi man, so, yeah, right. Yuh know him rough mi up down di road. Him feel lucky seh mi love him, mi nuh disgrace him down deh. What yuh mean? Mi confused right now, 'cause mi know yuh from when and a man never yet rough yuh up. 'Cause yuh a rough cut, so how dat di man deh get fi rough yuh up fi even touch yuh? Girl, yuh know mi weak to him. Anyhow, mi never love him, man. Lacey, yuh have a YouTube channel? Yuh a prank mi? Weh yuh phone? Weh yuh camera? Girl, mi wish a did prank dis. Mi wish a did prank. Yuh a fourth person a talk bout weak to man? Girl, mi love him. Mi know yuh date three person before him, and mi know seh yuh beat dem right through if yuh even try fi touch yuh. So yuh really mek dis a one? Girl, really? Mi nuh know, but something bout dat bwoy, yeah. Him just have mi head a way. Him have mi head going. Lacey, a mi best friend, but mi hate to seh it, yuh sound like a really Mi nuh ask Christ. Mi yam fi dat bwoy, yeah. Yuh a go lef him? Yuh mad, girl? Oh, so him disgrace yuh, as yuh seh, and him rough yuh up pon di road in front of people, and yuh nah lef him. A true love mi mek him do dat. Mi nah lef him, mi nah lef him. Mi nah sad and mek a next gyal happy wid him. Mi rather tough it out. Oh, so if him nuh love, if him nuh love yuh, him woulda rough yuh up? No, girl, a true nobody never love yuh yet. Mek yuh gwaan seh no. Mi tell yuh seh yuh need fi find a man. Yuh nuh know what love is. Yuh better yuh gwaan up, go tek up yuh Bible and read it. 'Cause something seriously wrong wid yuh. Girl, it's like, yes, yeah, yes, mi tell yuh seh yuh bad mind, yuh know. Mi tell yuh seh yuh bad mind. Yuh see when him kill yuh? Don't come a mi yard, do. Kill mi? Girl, him nah go kill mi and him love mi. No, but yuh seh if him nuh hurt yuh, him nuh love yuh. So when him kill yuh, wi seh, "Oh, him still love mi, that's why him kill mi." 'Cause yuh look like yuh nuh have no sense. Yuh a big woman, Lacey. Gwaan like seh yuh have sense and stop gwaan like fool. Girl, all yuh a talk, yuh just bad mind. Mi, by later, mi and him good again. Yuh know dat, girl. Relationship have ups and downs. So if by later yuh and him good again, mi a come and complain to mi for? Yuh a waste mi time and mi have mi dinner fi cook, mi mother deh a work. So yuh can't, one evening yuh can't have a mi son dinner? Listen, yuh man weh rough yuh up, mek him go buy yuh KFC. Yuh know seh dat is not a problem fi him buy mi nothing, girl. So gwaan go mek him buy yuh, gwaan go friend him up back, mek him rough yuh up and feed yuh and rough yuh up and give yuh money. Mek him rough yuh up and spoil yuh, since a dat yuh like. Yeah, yuh nuh easy, yuh know. Yuh nuh easy. Girl, mi come here as a friend fi yuh tell mi, yuh give mi, fi yuh encourage mi, and yuh a try tear mi down. Yuh call dat tearing down? When time mi a try fi mek everything mek sense to yuh and a show yuh seh yuh nuh good somebody? And yuh a tell mi seh man only rough yuh up because him love yuh. What yuh mean by mi man a nuh good somebody? Kia, really, some man a nuh good somebody, Kia? Or if yuh seh mi man a nuh, weh yuh know bout mi man? Yuh know something bout mi man, girl? From what I have heard. Yeah, I better mek come come mi yard, yuh know. From what I've heard, Lacey, dat man tek yuh fi one fool. Tek who fi fool? I love him love mi. Oh. Better mek come go a mi yard. Yuh see when him give yuh three more box, don't come back to me. I love yuh, love yuh. Mi a go a mi yard, 'cause yuh too bad mind. Go and cook yuh dinner, 'cause mi a go up to mi man. I can't understand. Yuh a call mi phone for? Yuh know mi a call yuh phone for? Wah dat suppose? Mi just waan tell yuh seh mi sorry fi wah happen, fi how mi behave down di road. Just don't mek it happen again, do. So yuh think it fair? Yuh think it fair? No, sir. Yuh think it fair fi yuh treat mi so? Mi a one nice girl. Mi nuh deserve dis. Yuh see, mi keep on a tell yuh seh, like yuh as a friend. Nothing more. And mi like yuh, mi waan mi fi deh. And mi tell yuh seh dat cyaan, mi keep on a tell yuh it cannot happen. Yuh know seh if mi deh, things are different. How different? Mi woulda gwaan so, cause mi already get yuh, so mi woulda gwaan so. Let's see. Alright. Mi accept yuh apology. So yuh really a run mi? A nuh run mi a run yuh. All yuh mek mi a do, dat's why mi catch yuh feelings. A lie dat. Gwaan home. Mi a go lef, but mi nah go ever come back. Mi just tell yuh. Yuh nuh haffi come back. Gwaan. All yuh a do a just hurt mi feelings here. Just tell mi seh yuh sorry. Mi sorry, mi sorry. Gwaan. Yuh forgive mi? Yeah, mi forgive. We good now? Yes. Alright, mek sure. Mi a go up. Mi a cook dinner, yuh want? Mi alright, man. Mi just Mi a cook yuh favorite food. Oh, yuh know mi favorite food? Really, babe? Come on. Ask mi something else. Call mi dem babe, babe, babe. Yuh want di food? Mi alright. Mi nuh waan yuh tie mi. Cause wah so yuh obsessed already? Wah yuh wouldn't do? Mi nuh obsessed with yuh, but gwaan with di food. Mi gone a mi yard. Gwaan. Tek good care a yuhself. Mi always do. Yeah, mi a tell yuh, dawg. Round four, five time she come here, mi tell her, yuh know, seh mi and her nuh deh. And she a come and seh, "Babe," all a day. Mi nuh, a when? She deh inna town and mi come out a supermarket and she a seh, "Babe," a whole heap a somebody deh deh and mi a seh, "Yuh cyaan call mi so inna town." Yeah. Bredda, she just obsessed wid mi, bredda. Many times mi tell her seh, mi seh, "Lacey, mi and yuh nuh deh. Stop seh mi and yuh deh, mi and yuh nuh deh." She keep on a do it. Right now, she just a mek mi get upset, bredda. Every day she come up a mi yard. Every day. Yeah, man, dawg, right now, a fly mi a look fi fly out right now. Right now, if she come yah today, mi a tell her seh mi a go, mi a lef yah. Cause right now, mi tired a her, mi tired. Everywhere mi go, she find mi, bredda. Everywhere mi go. So mi a just fly out fi one year or so and come back. Yeah. So yuh good different though. Alright, yeah. So tomorrow mi go a cut still now. So if yuh waan see mi, yuh can link mi. Yeah. Alright, just stay safe pon di ground. Yeah. So yuh really hear mi on di side and cyaan answer mi? Lacey, mi tell yuh fi stop pop, pop up. Mi and yuh nuh deh. Stop pop up up mi yard. Anyways, before yuh seh nothing, mi a fly out tomorrow. So yuh can stop come up a mi yard yah now, cause mi nah go deh yah. Yuh a fly out tomorrow? And mi just a know bout dat? What kinda relationship we inna? Tomorrow yuh a lef and mi just a know bout dat. But any day mi pop up up yah and see weh mi nuh fi see. Weh yuh nuh fi see? Mi and yuh deh, mi and yuh deh, Lacey. Mi keep on a tell yuh seh mi and yuh nuh deh. Mek mi pop up up yah and see no gyal up yah, yuh will know. So yuh a go tomorrow, mi just a know bout dis. A what? We a keep secret now? Yeah, we laugh. So if mi not even answer that. Mi nah go answer that, yuh know. Because every day yuh come and yuh tempt mi. Mi eye nuh deh. Last time mi a tell yuh. So just, yuh can gwaan home. 'Cause mi nah, a left mi a left right now. So wah mi fi do? Pack mi bag? Pack yuh bag for wah? 'Cause we going together, so mi waan know wah fi do. Plus, it's like something wrong with yuh head, yuh know. It's like yuh lose a screw from yuh did younger. It's alright. Anyway, remember when yuh come back, mi a go send yuh some something weh yuh buy fi mi. And see if yuh can buy a ring over deh, 'cause maybe it cheap over deh. And don't go over deh go look no gyal. Which ring? Don't, mi a go put on chaka pon yuh, yuh know. Anyhow, mi hear seh, if mi deh a Jamaica, hear seh over deh with one, if a fly pitch pon yuh over deh, a problem. Lacey, gwaan. Gwaan home, Lacey. Yuh nuh haffi tell mi twice. No, mi a go go mi yard, but mi tell yuh already now, yuh see if a fly pitch pon yuh over deh, a problem. Gwaan. Don't hold on pon mi, 'cause mi nuh know why problem mek mi hear can't deh. Mi tell yuh this. Yuh have key fi mi house? Well, mi live here, so obviously. Kira, which way deh? Yuh know, mi did waan come inna yard, but girl, mi have a whole place fi clean up. Mi just can't bother. Yuh can come round here. Alright, do that. Mi right by yuh. Lacey! Lacey! Come here again. Girl, come. Girl. You sound so sad on the phone. What's the problem? Girl, a bare things. A just a bare things. Mi haffi a laugh. I wanna know why problem a fuss. Mi see mi best friend down. You're not the type of person fi your face look so. Girl, remember mi a tell yuh seh di bwoy go carry mi go a foreign wid him? Girl, last night mi go up pon yard, only fi him break di news to mi. A tomorrow him a go weh, and mi nah get fi bother go. Mi vex yuh fret, girl. Right now mi depressed. So, him nah bother bring yuh wid him? So all of a sudden, a now him plan fi tell yuh dat and a tomorrow him a go weh? Yuh see mi tell yuh bout dat dirty man, yuh love talk bout bad mind, mi did warn yuh. Look pon yuh now. Stop talk bout mi man so, girl. Mi go like mi nuh have visa or mi can't go pon plane. Girl, him a talk bout plane ticket and one bag a something. Mi just can't. So, a from last night, and a now yuh plan fi call mi inna day. Yuh could call mi early this morning or yuh come a mi yard last night, come tell mi. Girl, a yuh would know how mi feel. Last night, di whole time deh a mi yard, mi just a bawl so like a idiot. First thing, him a go weh fi bout a year. How mi a go do without him so long? Yuh know seh mi nuh want no other man, girl. Well, yuh better fi go find one. Or yuh mek sure seh him mek yuh go a Union and MoneyGram and Ria right through, right through. 'Cause yuh know yuh love money already. Girl, him promise mi seh anytime him go up di first week, him a send money come. And mi know because him spoil money out yah, so when him go up, why not? Why dat nuh good still? Anyways, yuh cook, 'cause a cook, mi did a cook and laugh and forgot to how yuh sound pon di phone. Mi did a feel like a Love yuh belly, yuh know, gyal. Yuh cook? Well, mi cook something in yah, so come go in yah, so get something. Look when him deh a cook, yuh fi cook. Hello? Girl, weh yuh seh a while ago? Come back from foreign? So, how yuh know all a dis? 'Cause mi can't tek it. Yuh see him last night? A lie yuh tell him, mi nah go get ready and go up deh then. Girl, alright now, mi a go put on my clothes and go up deh right now. Yuh know how long mi nuh see mi man? Mi not even go bother change. Mi, up deh mi a go right now. Taga! Weh da bwoy yah deh? Taga! Berlin. Hello? Mi a try find one tailor, one tailor round here. Yuh nuh know one Rasta man? Mi nuh sure which Rasta man. We have nuff tailor weh a Rasta man. Yuh haffi be more specific. Tailor. Tailor dem call him. Peanut Dread? Yeah. Oh, round da way, yeah. Yuh a go wrong way, da way deh. Da way deh? Yeah. Yuh look nice, do differently. Thanks. What yuh name? Kira, yuh? Mi name Thugger, dem call mi. Oh, weh yuh look so? Hello. Foreignish. Yuh a foreigner? Really? First mi a see yuh travel more time. Oh. Well, yuh kinda smell like yuh just come off a ice. Deh pon di ice all the while, man, so yuh can get a number from like yuh shape and things. Sure, but yuh want mi fi go show yuh Peanut Dread? We can walk and talk more, 'cause mi woulda like Yeah, man. Yuh know yuh, 'cause yuh seem like a nice person. Yuh a eat cake inna dis hours. Yuh nuh see seh a cooking time? Every time yuh come a my yard, yuh ask mi bout food. Massa, lef yuh belly run yuh yard, man. Mi lef mi belly run a mi yard, 'cause as mi tell yuh pon di phone, mi have good news for yuh. Yuh know dat yuh a drop pon mi long time, yuh come a tell mi bout food. Oh, girl, sorry, yuh know mi love talk bout food already. Anyways, yesterday I was on the road, right? Yeah. Yuh know, really to go pon road. But mi a walk a go down a mini mart. Wanna sound festive, eh? This nigga buck mi. Hi. Good evening, miss. What's your name? And mi a seh, hi, I am Kira. And him a seh he's from whatever, whatever. And him just come from foreign. And him nuh know a place. So I ask him to show him somewhere, right? Things were in a things. I'm showing him place. Well, wah going on? Because the last time I check, yuh know, no man. Yuh talk bout books, so wah going on, what? Relax, man. Relax, no, relax. Yuh relax and just talk. Listen what mi a seh now. When mi a walk fi show him a place, we did a talk and, like, we did just have this moment where mi nuh know him, a stranger, and we a laugh and a chat, whatever. But anyways, he ask mi out, so tomorrow we a go pon a date. So mi think mi finally find one man, and mi nuh know if it probably too fast, but mi feel like seh mi like it. It nuh too fast. Girl, mi happy fi yuh. Know how long yuh wait fi one man. When mi buy too fast, mi happy fi yuh. Thank you. No, girl. So mi come fi mek yuh know. If my man did deh, mi woulda mek we go pon a double date. True, true. Speaking of your man, anyways, before mi even talk bout your man, mi go want yuh fi come round a mi yard tomorrow, come help mi fi get ready, makeup and shit, but your man, a 1 year and a half now, and mi nuh see him come back. A wah happen fi dat? Girl, it look like him run off. But yuh know, him still deh fine and him mek mi get everything. Mi still get mi money and him a pop barrel. So, we nah talk bout him, girl. We a talk bout yuh. No, mi a talk bout him because yuh a get money and yuh not even call mi. Mi a seh, him see a change yuh fi pay fi college exam or something. A seh yuh treat yuh best friend. Girl, stop it. Come on, mek we go down here so. Bye. As mi nuh seh, long time mi see yuh, mi like yuh long, long time. As I seh, as mi come back, as mi seh, a foreign mi did deh. As mi come back 1 week now. So wah yuh go deh go do, by the way? Mi go deh go study. Oh, study what? Cinematographer, man. I'm gonna do filming and everything. Oh, that's good. Mi kinda look inna di thing deh too, dat mi also deh a college for. Yeah. Boy, it better overseas, yuh know, but wi nuh really have it like dat, so. Oh, oh. Mi haffi just deal wid it yah so. And di way wi meet up too, yuh ask mi fi just show yuh something, and den from di time deh when wi did a laugh and talk and something, yuh know, di bond did feel real, real nice, so. Yuh have a connection. Yeah. Mi call mi best friend, by di way, before yuh come, and she seh she deh pon her way a come. Yuh best friend? Meet her, yeah. Maybe nah wait fi see her, 'cause mi have something fi go look bout. Oh, so when wi a go go out again, though? Wi a go out, man. Wi can go out tomorrow. Alright, dat sound good. So, what about yuh mother? Yuh mother, yuh live wid yuh mother? Yuh mother still alive? Mi alone live. But yuh mother still alive? Yeah. Yuh father still alive? So what siblings yuh have? Mi have around five family member. Oh, well. Yeah, so, weh yuh seh yuh did haffi deal wid, so? Mi have something fi go match up, library. Yuh coulda come wid it? No, man, yuh good, mi see so. Because mi best friend nah come since, so I guess. She soon come, man. Maybe when mi come back early, mi check yuh out. Alright, so since yuh haffi go then, probably wi just meet around next time. So when mi a see yuh again, mi a come? Tomorrow. A bun yuh over deh so a gi mi? A bun yuh over deh so a gi mi? Yuh come back from foreign. Mi not even know seh yuh come back. And yuh deh over mi best friend yard. Blessy. So wait, a yuh mi best friend deh. After everybody else inna di world, a mi best friend yuh deh wid. Father. Blessy, stop create di excitement. Dem already know seh mi and yuh nuh deh. So why yuh a create di excitement out yah so? Mi haffi create excitement. Yuh a mi fiancé. Weh dis for? Weh yuh think dis for? So idiot yuh waan tek mi for? Mi nah tek yuh fi no idiot. Mi and yuh nuh deh, Lacey. Mi and yuh is not in any relationship. Well, mi and yuh nuh in deh. Mi nuh know wah a go happen, but remember seh wi haffi married. And mi disappointed. Yuh come, yuh nuh even seh carry one suit a clothes fi mi or nothing. Over mi best friend yard yuh hitch up. She a next one, yuh wait till mi done and mi go over deh to her 'cause she tek mi man. Lacey, calm down yuhself nuh, man. Mi tell yuh dis 100 time. Mi and yuh nuh deh. Mi not even did know seh a yuh best friend dat. Well, now yuh know. She a mi best friend. And yuh think yuh a go come, yuh see how mi deh yah and mi siddung and wait pon yuh fi come back from foreign? Siddung and wait pon mi? One ear a other. Mi, weh yuh a wait pon mi for? So after yuh hurt mi, yuh hurt mi, yuh promise mi seh yuh a come back come married to mi. And yuh hurt mi, den weh yuh a come play victim now. A kill mi fi kill unu, yuh know. Kill who? She ain't even know. Yuh a go too far now, yuh know. Yuh a go too far. Bredda, yuh break mi heart. Yuh break mi heart and a tell mi seh mi a go too far. Yuh see her, Kira? She can't even deal back wid mi. Right now, mi not even inna talking right now, yuh know, Lacey. Yuh know how much people cuss mi and tell mi seh mi a made fi yuh? Yuh know how much people cuss mi and tell mi? And mi still hold it like a G, 'cause mi a seh a yuh at the end of the day. Right now, mi nuh inna talking right now. Because right now, weh yuh a seh, it nuh mek no sense. Right now, mi just a go go up a mi yard, bathe and lie down. Because mi nuh understand yuh all now. Alright, yuh see, if mi can't get yuh, nobody else nah get yuh. Mi must damage somebody fi yuh. So weh yuh seh yuh waan talk to mi bout? Mi waan talk to yuh bout yuh friend Lacey. Mi never know seh a yuh best friend. How yuh know Lacey? Lacey, before mi go a foreign, Lacey been a come a mi yard a tell mi seh mi and her deh. Hold on, hold on, hold on, hold on. Lacey? A yuh name? Oh shit. Lacey tell mi seh she have a man weh have money. She married to her. Mi? Yuh gi har everything she want, yuh gi har two business, and tell mi seh yuh a go go a foreign and come back. A yuh Lacey a talk bout? So mi never know seh a yuh. Mi confused. Di problem. Lacey, she just, every day she come up a mi yard and tell mi seh mi and har deh. Other day she come up a mi yard before mi go a foreign. Long, long time she come up deh and she put one ring. Mi nuh know if a she put di ring deh, but mi never see di ring yet. Put on ring pon finger, seh mi and har married and all kinda something. Lacey tell mi seh yuh engage har. Mi confused. So, yuh a Lacey future husband weh she been a tell mi bout? Yes. So how mi just a know dat? Then mi a tell yuh now. But mi and yuh can't continue if a yuh Lacey in love with. Lacey a my best friend. Yuh know what she will do if she find out? She know already. Mi and har nuh deh. She know already. So mi and yuh talk? Yeah. Yeah. She know bout it 'cause other day when mi did come up yah. Yuh mean yesterday? Yeah, yesterday when mi did come up yah. As mi walk out a she, mi buck up inna out deh so. 'Cause mi did call har over, so she did deh, and then mi did a seh she never bother come. Dat mean seh she did out deh so di whole time a watch wi. So what wi a go do bout dat? Mi and yuh can't continue, yuh know. Yuh haffi know dat Lacey a mi best friend, and mi know Lacey head sick. Lacey and mi nuh have nothing. So yuh nuh have nothing fi worry bout. But yuh married to har, yuh gi har money, yuh gi har. Listen, no man, mi nuh gi har no money, mi nuh gi har nothing. Listen, mi and Lacey haffi talk bout dis first, and mi haffi mek she know. Mi can't believe seh Lacey really so. That's why she nuh call and text mi last night. Sorry, but mi haffi go talk to Lacey bout dis. Yuh know long mi nuh see yuh? Girl, mi and yuh nuh have nothing fi talk about. I bet yuh. Lacey, listen to mi now. Mi a talk to yuh. Listen, please. Talk, and mi nuh have a whole day. I mi nuh sure how long him gone a foreign for. Mi never know seh him gone a foreign. Him tell mi seh di first time wi meet, him tell mi seh him just come from foreign and him introduce himself to mi. Mi never know seh a your thugger. Mi think a somebody else different. And then when mi call yuh down a yuh house now, him a tell mi seh, dis morning him a tell mi seh him did buck yuh up. And yuh a seh and him and how yuh obsessed wid him, and him a tell mi seh yuh engage yuhself over him. Yuh know if yuh lie, my thugger can't tell yuh dat. Yuh lie, yuh just a mek up bare ting. My man thugger can't tell yuh dat. Yuh want di man till all a tell lie. Girl, get a life. A nuh lie mi a tell. Him a tell mi seh yuh obsessed wid him. Yuh a call him babe pon di road and dem something deh. And mi a tell him seh dat don't sound like my best friend. And plus mi tell him seh mi and him need fi just think about things likkle, and mi a go talk to yuh first, 'cause mi a yuh best friend and mi can't choose man over mi best friend. Yuh done a choose man over yuh best friend. And first thing first, mi nuh even, girl, mi not even know why mi stand up and not talking wid yuh. Mi nuh know why. Lacey, just hear mi out now, just forgive mi. Mi never know. Mi not even know seh yuh did come a house deh, and him seh yuh did out deh, look like yuh out deh long time and watch wi and a wait pon him. Why yuh never just come to wi so wi coulda sort it out deh? Mi and yuh a friend fi how much years and yuh a deal wid mi so? Well, correction, mi and yuh did a friend, not friend. Any gyal weh try look my man or try fool round my man, mi and him a nuh friend. So correction. Listen, wi can't a behave like dis. So wi a go do? Wi a go fight? Mi and yuh a go fight? Mi and yuh as best friend, wi a go fight? Mi and yuh a go fight? But a nuh your man, girl, a my man. Weh yuh mean by mi and yuh a go fight over my man? Mi a go tek what rightfully belong to mi. So yuh haffi go go one side. Mi nuh know how yuh and him a go work it out, but Thugger a mine. Thugger is mine. Mi done talk. Lacey, mi done talk to yuh. Mi just talk to Lacey a while ago. She seemed humble and fine. Mi know Lacey. Mi and Lacey a friend fi 10 years. Mi and Lacey nuh have nothing. She, how she fi vex and mi and her nuh have? She seh mi tek her man. Hear mi a seh, mi nuh business weh yuh a talk bout. Mi know Lacey. Lacey was once obsessed wid one man and she almost kill a girl fi her. So, yuh see, because wi done inna dis situation already, mi a go back a mi yard, mi a go change mi clothes and mi a go Come a fi yuh house, come stay tonight. Lacey know mi every move. Lacey know how much o'clock mi bathe. Lacey know everything. A mi best friend, mi and her text and talk everything. So Lacey will come a mi yard. Mi know Lacey. Plus Lacey tell mi seh she in love wid yuh and how she love yuh bad bad and she waan murder yuh. And all wedding dress we did go look pon when she tell mi seh yuh and her. Dat mean Lacey really in love wid yuh and Lacey will kill anybody fi yuh. And mi know Lacey. So what mi a go do? Mi just come a yuh yard and hide out. Hope she cyaan find mi. Mi nuh think she will come look fi mi deh so. If she even come look fi yuh, probably she will just nuh know seh mi nuh a go deh, but or mi nuh know. She can come inna yuh house. She have spare key fi yuh house since yuh and her did deh. Mi nuh no key. Mi and her nuh deh. Mi a come a yuh house come stay tonight. Mi a go back home go change. Go and do what yuh do. Mi cyaan believe seh yuh never tell mi seh bout Lacey. Mi never know seh Lacey a yuh friend. Mi a go back a mi house and mi go come back. Yuh a come meet mi or what? Yesterday when yuh a come meet mi inna di night? Yuh afraid fi come? Yes, mi afraid. Yuh know who is Lacey? Mi tell yuh what Lacey will do. And mi stop Lacey from kill last girl who she think tek. Mi come meet yuh. Nuh worry yuhself. Come in here, put this on like this. So welcome to my crib. This is my safe place weh mi get away from people, yuh know. Yuh get away from people? Yeah. This a mi comfort zone weh mi just get away from people. Yuh know, yuh understand mi a talk? Yeah, mi like it anyways, it look nice, di place look alright. But pink, yuh boy pink, yuh choose pink? No, mi like pink, man. Pink is the way. Well, that is very funny. But anyways, yuh know yuh never really tell mi seh mi can come a yuh yard fi chit chat, so. Yuh know mi nah tell yuh seh we a go out tonight. Oh, right, 'cause we go out like every night. But a nuh every night mi waan go out, yuh know, something different. Something different like what? Yeah? Yuh know mi a talk bout. Stop it up. Yuh know mi a talk bout? Yuh want mi show yuh? Yuh think dat too fast? Yuh want mi show yuh? Nothing nuh too fast. Life short, yuh only live once. Wanna surprise? Lacey, what yuh doing here? What yuh doing? Yuh know her? Of course mi know her. Wanna know what this? Lacey, yuh a mi best friend. What yuh doing here? Best friend? And yuh tell mi shut up. Better yuh shut up, yuh know. Lacey. Better yuh shut up, yuh know. Lacey, man, what yuh do? Oh, so all inna mi present with a gun, yuh still a defend him. Let go, move from side deh, move from side deh, move from side deh. Lacey, put down dat. Shut up yuh mouth. See, yuh plan and tek mi man. After mi boast, mi know yuh di bad man, yuh know. Lacey, mi never Shut up. Lacey. Don't wanna shut up inna mouth, yuh know. Lacey, put down dat, no man. Mi fi tell unu fi shut up again? Mi a go nuh three fi shut up. Yuh broke mi heart, yuh know. Lacey, and yuh come deh wid mi best friend, yuh know. Don't call mi name. Mi swear pon mi life tonight. Yuh and her deh? Mi and her nuh deh. Mi and him married. Mi and And him yuh seh married to yuh, Lacey? And him, mi always a tell yuh bout. Yuh tell mi seh yuh and her nuh deh. Yuh, she tell mi seh yuh. Broke this up, broke this up. Mi nuh want hear nothing from this one. Lacey, put down di gun. Put down which gun? Lacey. Why yuh cyaan just listen when mi seh mi and yuh nuh deh? Mi and yuh nuh deh. Yuh think yuh a tek mi fi nuh likkle fool? Lacey, mi and yuh a best friend. We a nuh best friend. Dat was then. We a nuh best friend no more. Lacey, mi never know seh yuh and him deh. Yuh cyaan blame mi and him, yuh haffi blame. Guess what? Yuh nuh know. Remember one time mi did tell yuh, get mad inna wah? Get mad. Get mad, mek mi see. Get mad, mek mi see inna this. Get mad. Shut up and go siddung. Go back over deh so. Put down di gun now, Lacey. Up. Shut up. Remember one time mi once tell yuh seh if mi cyaan have yuh, nobody can have yuh? Today is the day. Today is the day. Stop calling mi name. What mi a do? Mi a go show mi a do soon. Move this out of mi face. Lacey, weh yuh a do? Come like unu know seh mi serious. Lacey, put down di gun. Put down gun? Put down di gun, mi a beg yuh. Please put down di gun, Lacey. Yeah. What yuh have fi seh to him? Lacey, mi never know seh him yuh seh married to. And mi tell yuh seh yuh know now. So what we a go do, Lacey? Mi What we a go do? A nuh what we a go do, a mi a go do. A nuh what we a go do. There's no more we. What we a go do? Put down the gun. Yuh a mine now, yuh know. And yuh know that, right? Yuh nuh remember mi did tell yuh, mi did warn yuh and tell yuh seh if mi can't get yuh, nobody can get yuh. Yuh a mine now. Mercy, weh yuh a do? Weh mi a go do? This. Kira. This weh yuh cause, Lacey. This weh yuh cause. So yuh really deh so a bawl over gyal? After mi deh so with a gun, yuh deh so a bawl over gyal? Please, just gwaan, 'cause mi a call the police. Just gwaan. Yo, a nuh first mi a do this, yuh know, and this won't be last. Yuh lucky seh a she alone gone, and a true mi love yuh, yuh hear? Lacey, just relax. Gwaan, no man. Relax. Yo. Yes, a bawl. May her soul rest in peace. Yuh a mine now. Lacey, just gwaan now. Gwaan. Brother, let mi tell yuh this. Yuh see any other gyal yuh deh with, yuh see yuh a fi mi now, when yuh see any other gyal weh yuh deh with, a so mi a dash yuh all a dem. So if a five gyal yuh deh with, five a dem a go. And if yuh mess yuhself, yuh go with dem too. So be careful. Lacey, gwaan now, man. Gwaan. Alright, so yeah, well, let's talk. Mek wi get rid of this here now before trace back the evidence. Man, yuh get up, man, my youth. It come like yuh want be next one. Get up. Man, yuh get up, mek wi get rid of this. Come in, man, yuh. Move fast, man. So which one yuh a go put on now? A that wi a go figure out. Come on, let mi carry it. Let mi carry him out this. Yo, yuh see weh wi just do? Fine, fine. Just put him in, please. Brother, yuh see weh wi just do a while ago? Make sure seh nobody nuh know about this. Yuh hear? Just make sure seh nobody. All the same, yuh a nuh idiot. Yuh a nuh idiot. Put down yuh gun now, man. Mi a go put it down. Make mi heart a beat, beat. A mi best friend this, yo. Can't, never left mi side. See, mi best friend dem mi did have fail mi. This never fail. So wah happen fi it to a wi now? Mi tell yuh seh any gyal yuh deh with inna dirt, yuh know. Still want relationship with mi after yuh kill mi girlfriend? And yuh have di heart fi deh so a talk bout girlfriend, my youth. Yuh know seh a empty, mi should empty this night sound yuh though. Put in gun. Brother, yuh just a get mi upset, yo. Mi kill di gyal because mi love yuh, yo. And mi think to seh that it a mek things better. It come like seh a mek things work. Yeah, no. Yuh a mess with mi brain. No get it wrong. Weh yuh mean by? Mi a deh with yuh, but yuh can't a carry gun gun everywhere wi a go. A yuh mek all a this happen. Mi a good girl, brother, but yuh just mash up mi meds and go deh with mi best friend, my youth. Alright. Wi deh now. Yuh alright now? Of course, nuh that mi want long time. Can't get rid of this, yuh know. Don't mess yuhself, brother, 'cause mi nuh afraid to pick yuh up back. So wi good now? Yeah. So wi deh? Yeah. Alright. That mi want hear. Alright, come, give mi a hug. Mi want go look bout something fi eat. Stop gwaan like yuh afraid a mi now. Mi want go look bout something fi eat. Weh yuh want fi eat? Weh yuh want fi dinner? Anything, anything yuh have. Mi nuh like how yuh a move, yuh know. Chicken, chicken and fries. It inna yuh fridge? Yeah. Alright, mi go look bout something fi eat. Just lay down and relax, yeah? Alright. Come, lay down, move this. Lay down and relax. Yeah. Love you. Love you. Love you, love you, love you. Oh. Go look bout something fi yuh. Yeah. You have reached the end of the video, guys. The movie, thank you for watching. Hope you enjoyed. Remember, stay tuned for part 2. Part 2 a go litter. Mi know seh unu supposed to anxious right now because of how this end. Everybody supposed to wait and wonder wah a go gwaan. So, yuh see, if yuh know yuh just watch a movie and nuh subscribe yet, yuh need to subscribe and turn on the post notification bell, 'cause yuh don't want miss part 2. Also, new movie coming soon. We just a wait pon this to go and run out likkle and the people dem watching and whatever, and unu like and unu comment, we can drop the next one. Then we a go start work on part 2. So thank you for watching. Continue fi support. I really, really appreciate it. And big up unu self. Yeah, man, just remember fi go over Kira and Toga TV, like, share, and subscribe. Turn on the post notification bell. Watch the video dem to the end. Over there, you see me? Yeah, man, so. Bare positive vibes. We don't like the negative vibes. Positive vibes only.